Hi friends, welcome to my channel Keira Love atau Yoga Harry. Jadi hari ini Keira nggak sendirian loh. Aku bareng adik aku Kala. Sini. Ini adik aku. Hai. Nah hari ini kita mau unboxing ya. Bantal LOL yang ada di Eropa. Nah, ini itu dalamnya ada diary, ada spidol dan yang lain-lain. Dan aku udah unboxing sebenarnya, tapi nggak di videoin. Nah, makanya aku mau unboxing sekarang. Makanya ada tambahan di dalam sini. Nah, ini dia bantalnya. Tuh lihat di belakangnya. Nah di sini sebenarnya bisa digembok guys, jadi nggak ada yang lihat. Tapi aku nggak akan kasih tahu dalamnya ya, cuma depannya doang. Dan nggak ketahuan. Kita buka ya. Nah katanya di sini juga ada speaker loh guys. Tuh, tada. Oh ya, ini diary-nya. Tuh ada ininya. Terus ada gambarnya guys. Tuh gini. Nah kita dapat spidol juga. Terus aku juga punya diary yang ini. Ini ada coret-coretannya. Tuh depannya ada. Tuh depannya. Nah isinya biasa aja guys. Tuh. Terus di sini kita juga ada gembok sama kunci di sini. Terus di sini ada kabel buat naruh di handphone kita. Terus nanti kita bisa dengerin musik deh. Nah, thank you for watching. Nah, kalian juga jangan lupa ya, like, comment, and share, and subscribe. Komen di bawah ya. Bye-bye.